Coucou à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je sais pas trop, mais j'attends mon anniversaire, c'était le 25 décembre et je voulais la machine à Slime Factory. Et à l'école, tout le monde me dit comme ça, est-ce que j'ai du slime, est-ce que j'ai du slime? Je leur ai dit non et je leur ai dit comme ça pour mon anniversaire, je voulais, mais il n'y avait plus à la grande récré. Donc ils m'ont dit, oh t'es nul, mais là je vais créer une chaîne YouTube. Donc retrouvez-moi. Bye.